Ya caba ongeveer, mi ta kere, nos por bisa un luna atras, inscripcion pa Festival di Dande Infantil Hubenil a habri riba nos pagina di Facebook Comision Promove Cultura como un link digital. E link aki ta unda cu ta yena e formulario di tur e requisitonan pa loke ta pa participa den e Festival di Dande Infantil Hubenil. Ei riba bo por yena tur informacion, tin hasta tambe na unda cu bo por participa den e categoria di propio composicion di fin di aña. Y tambe nos ta habri te cu 22 di december, inscripcion ta habri. Trekmento di lot ta tuma lugar 23 di december na Unoca, cu mes den Playa, na unda cu nos tambe trek lot di e bandanan cu tambe participa den Festival di Dande Infantil Hubenil. Fecha di festival ta dia 28 di december, diahuebs, na centro di bario Tanki Leander, na unda cu 7 di anochi festival ta cuminsa y ta calcula cu pa 19 pa 19:30 nos por tin cuater rey of reina di dande den categoria infantil y den categoria hubenil. Tambe nos por menciona cu centro di bario Tanki Leander tambe tin un totalidad di 300 stoel disponibel pa publico, na unda cu esaki ta tur hende por bin sinta, disfruta. Un biaha cu stoel aki yena, ta na unda cu nos ta aconseha tur hende pa bin cu un klapstoel, bin cu un beach chair, pa nan por sinta y enjoy e festival di dande infantil hubenil. A la vez esey, nos tin e feria, un feria chikito, no cu nos ta acostumbra den Himno y Bandera den temporada di maart. Unda cu nos tambe tin cuater tent. Cuater tent na aki na unda cu tin cos dushi, cuminda crioyo y artesania na local y sigur tambe e bar bon surti pa loke ta e festival di dande infantil hubenil. Te awor cu nos ta calculando cu tambe tin un total di 9 agrupacion musical y un total di 23 pa 29 cantante cu tambe participa den e festival. Nos ta sumamente contento cu ainda nos tin pa inculca esaki den nos hobennan, den nos muchanan, pa mirando cu nan ta futuro di mañan, nan ta e talento cu ta bay resalta den comunidad y nos tin cu duna nan balor y pesey nos ta invita e comunidad di Aruba completo pa bin y sostene nos muchanan y nos hobennan pa nan bin canta un dande y canta pa boso, canta pa publico, canta pa pueblo y asina no tin nada mas dushi pa canta pa un publico grandi, un publico cu ta apoya bo. Anto pesey ta na unda cu nos ta invita e comunidad di Aruba pa bin y sostene nos muchanan y nos hobennan dia diahuebs, 28 di december, na centro di bario Tanki Leander, pa 7 di anochi. E bandanan cu no a inscribi y hobennan y muchanan cu ainda ta pensando cu nan kier bay, nan no sa, nan tin miedo, nan tin miedo di stage. Stage aki ta un stage sumamente facil, ta na centro di bario Tanki Leander, pero fecha di inscripcion cu ta sera ta 22 di december, diabierna, 19:59 di anochi.